Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, perkenalkan saya Retno Pratiwi, saya dari tingkat 1A Prodi D3 Keperawatan. Di sini saya akan menjelaskan dan mempraktikkan bagaimana mencuci tangan dengan benar dengan 6 langkah benar mencuci tangan, dan saya akan menjelaskan dan mempraktikkan tentang etika batuk efektif. Selamat menyaksikan. Berikut 6 langkah mencuci tangan dengan benar. Mula-mula basahi tangan dengan air bersih yang mengalir, kemudian gunakan sabun. Langkah yang pertama, gosok kedua telapak tangan. Langkah yang kedua, gosok punggung dan sela-sela jari tangan kiri dan tangan kanan dan sebaliknya. Lalu langkah yang ketiga, gosok kedua telapak tangan dan sela-sela jari. Yang keempat, jari-jari sisi dalam dari kedua tangan saling mengunci seperti yang ada di video. Lalu langkah yang kelima, gosok ibu jari kiri berputar dalam genggaman tangan kanan dan lakukan sebaliknya. Yang terakhir, gosoklah dengan memutar ujung jari-jari tangan kanan di telapak tangan kiri dan lakukan sebaliknya. Setelah semuanya selesai, keringkan tangan menggunakan tisu atau kain. Sekian dari saya, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.